Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikok noana khuiramjari. Ngasi su mahausa-gumna nunghairaba Phunga wari ama mayamgidamakta puduna lakjare. Wari asigi mamingna Eikhoi Pupu gi Heloi atombi eina louba. Wari asibu ibirakpana Cheng Meetei. Housing mayam gi mafamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi. Ayu angan ba matamni angang oiriba chaklamba ngasi su phamungda naduna leiribi maboki manakta mabopu konduna tumli aduga mamaga mapagana kaithelda inkolda hauba matamgi henjang napi mayam ama yonba chatnaba thaurang tauri mapa manina mama nasanapa sibu maboki manakta sum thanaba yadoribra horin hawalaga kapte oiradi haudokpiraga pukhibana pharoidro mama kombina Haudokpirasida aduga nasanupanabu maboki manakta leiringaida mama mapaga ningsingbigadaba nasanupa natida ai imata amukta hairamkhige hairamo ai hinjang napi singse sangaida amukta hapkalukige ado mama nasanupi ani dudi hawakraba hawatradi haudokpiramone hoi mani na kaithelda yonaba hinjang napi singado sangarida hapkali Matamada kombina machanapi thadoiga thembiga do haudoklami aduga chaklambagi maboki manakta amuk changlaklami kombina maboki manakta changba matamda mama adudi yam kanna masangamdana leirami aduga masanupa chaklambana mabokta konduna yam nungaina tumduna leirami madu ubada kombina chaklamba haugola akani matagumna khonjel tapna mamada ima aina sanupaga kaithelda chalurage Nasanupandubu imagi nakta thanamba yadawriba chaklambagi mabokna masayamna suwana yanida noigi satpham thokpado sathokjaruro sorse honpon thokna wakreda ko haksang yamna ngamdrabo imana haksang yamna ngamdradi nasanupa kaithelse hayeng oina jalhalasira yanida noi ani adum chathuro natrabadi henjang na pisingdo loina patana manglani chalo isun pi ani su leiri sidi ima kaisu dawroi chathuro hoi ima nasun pi ani da ai sinaramlage aduga horel nasanupa ga halaklaga amai ba sawhando nasanupa amukta kawhaluge madui sawhando khawrunuda Ma wathi waso yam na ngangi ai yam hainade noigi satpham thokpado chaluro mina yonba hankhini chalo hoi ma thadoi thembi noi ani imungi thabai khang loisilaga naboka nopani paga gi manakta khar leibiugo chak tu su yaradi naboka nopani paga gi hana pijaramugo chale kombiga maniga sangarida pochei hapkatuna kaithelda yonaba chatkhibaga Masanapa chaklambasu mikap thoklaklami chaklambana mikap thoklakpada mabokti masayamna nungaitabana naheduna leirami madubada chaklamba ipa pakhana abo kaidarage ima abuk nare sidalawo ima mabokna isu chaklamba nang butumba hawgalabrane hoi abo ai hawgale ima abuk nare Lawo, ise, baba. Imaga baba ka do. Kaithilda sakhibani ni su saklamba. Nasi ani su. Imungi thabo inkhang loisilam khinine. Aduga ne. Abok kaisu tawdini nangbo. Abok na heri dudi. Ado abo aigi ngarang mangdane pupula amiba. Isugi mangda. Nangi pupu laklamliba nate isubu nangi pupu do masak khangbro uhawbarane uhawdeda khangsu khangde ado abo aigi mangdala amba pupu dunane mase aigi pupu ni haye adugane pupugi matungdane masam yam sangbi aigi isi ani se manbi nabi amasu inare adusu pairaga masakti aigi isi ani dagi hena phajai adugani abo nupiduna ne
Mase aigi abokne na hairiba. Aina natte aigi abokti aigi nakta lay nangdi natte na aina mangda kapiba. Ado abo aigi pupudo masuk kamaina tauge. Aduga kamaina sikrino. Moigi amudoigi mapana hairiba aigi pupudo amaibani. Pupugi chingda laisang amasu layramme. Aduda lai khurumba chatpada pupudo lai fatabana chakrini. Abo asengbagi aigi pupudo lai fatabana chabadagi sikrini haibado chumbraba. Ha adugane pupuna sikiba chingdo mi kanamata changba ngamnade haujisu chingduda lai fataba but lairi na hairiba. Chaglambagi wari sing adu butaraga maboktu mapi mara chenduna tumina ungduna miku khara leirami. Abo nang kapiro kapkanuwo. Abo pupu chakiba hingchabido aina thiraga hatoke. Aibo chahi kaya isa imauda phauba haidoktana losinduna thamliba asengba wari sing ase aigi isuda lithokla sirane. Hauzik aigi oiriba phibam asida phatta nungda thoktuna sikiba thoklabadi aigi thamoida matam kayadagi omduna thamliba pendaba asauba wari sing ase mathong maram khangdana adum mangkragani ko. Ai atai kanada wari sing ase khanghandrabasu ngasidi aigi wakal mapung patriba aigi isu chaglambada liduna aigi thamoida matam kayadagi omduna thamliba awaba sauningba sing ase karata oirasu kokhanba ngambra yenglage. Abo kaidawrage tumina adum leidubo pupuda yam nungsibrobo pupuda hauzik fauba sidana leiramadi aboksu kapoiko aigisu pupu aboksu na leirani ko. Ado aboki wari khar libiyo. Abokti pupugi wari nongmata libide imaga paabana su libide. Mabok sor sangna holaga chaglambada masangamda ngamdana nangbo pupugi asengba wari taning barane isu chaglamba. Hoy abok taninge pupugi wari adudi abok liragi taroko. Nangi pupugi mingse ibo pisak kawi may kay asomda nangi pupu muk haiba amaiba amatta laite. Aduna nangi pupugi mamang singi cingyaida laisang amasuli laisang aduda laibaga sigi mioi kaya amasu anaba layengba lahaitingi maramda khoiramba sulaknai. Aduga nangi pupudi chingduda lai ningdunasu anamba matamda laigali yumda sukhan halakande. Napugi laisangdusu chingkhongdagi adum ubani. O aduga pupudu chingda lainingbada laifadaba buna chakriro aduga sikriro bo. Nangi pupu side hauziksu nangi pupudo matu atombiga yam nunghaina chingduda hinglini aboki chaglamba. Napudo mahayamna haibanina hauziksu naha oina matu atombiduga yam nungaina chingduda leiramkhini. Napisu kaya thirino khangde. Asengbagiro abo aduga sikrena karigi hairino abo. Adu abo pupu hauzik kaida leige. Pupu na yumda laktriba karigino. Pupu chingda leibra. Pupugi manakta chaluse abo. Aboki wari se loiba phauba takhoni su chaglamba nangbo. Hoy abo nangi pupudo abok punungsiba nangi pahaba ima isubusu nungsiba misak natene masagi takhanba imungba nungsiba masak khangdaba matulon ba pamba napida chopa napuni ni aboki chaglamba. Chaglamba to angangoi jaraba sumaboki wa aduda yamna sauraduna pupu yamna phatte aina pupu su nupi su phugani
ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯕꯣ ꯏꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯑꯩ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯄꯨꯗꯣ ꯏꯄꯥꯗ ꯐꯨꯍꯟꯒꯦ ꯑꯕꯣ ꯅꯪ ꯀꯞꯀꯅꯨꯀꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯐꯨꯒꯦ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯛꯂꯥꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ngasi phauba aphaba thodok amata thokidri ngauraga wakhal soiduna halakhiba ngaktani masi pumba nangi pupuna mahaga leiminari binupiduga moi anida ahet papirakdana bahaiduna bhut thadoglaga thambagini ne adubu wari singase abokna loina khanglabasu abokna nangi pupudo lai phattabana chenkre sikre haina haijenbani ne natrabadi khullai kaina eikhoi gi yumse mai thaduna khundagi tanthoraklani haiba abokna kibadagi aduga ne aboki chaklamba aina ngasi isuda liriba napugi wari singase nang athai kana hamatada haiba tamba yade ko hoy abo pupu yamna phatte ngasi phaubada abokna wakhal nungaiba harauba phangdana tuminna ningamdaba pendabagi maisak chaktuna wahana leirakliba se nangi phattaba pupuduna nine adubu isu chaklambaga naset hadoiga thembiga phangsabadagi aboki thamoida harauba nunghaiba kharadi phangjaki adubune kauthokpa ngamdraba nangi napubu hek ningsinglakpa mikuptadi abokse yamna wai yamna sauningi mabongna masu saklambada mapuda pendaba sauningba wakaya ama kaptuna lirami wari singa do liba loibaga mabokda sor sangna awaba polum ama lauthakibagumna khanjai aduga maboki wakhandadi masu saklambada angangni nong nini leiraga mana liriba singa do kauthokhini haina khanjai asumna maboksu chayol amamuk masayam kanna ngamdana leiramlaga kanba ngamdana taibangpan thadokduna chatkhirami mabong leikidraba matung chaklamba mathwayam nungaitana maboki wakhanda chaw thau phawa yadana ungduna taleirami chaklambagi matau aduda mamaga mapagana pakhatuna maboki wakhal kawkhina bahaiduna mamagi mapamda chaklamba tha kharagi thamkhirami adubu chaklambagi ahongba maong matau laktabana mamagi mapamda mahi masing tamduna adum thamkhirami aduga marakta mapaga mamaga machi aniga do chaklambagi manakta heke unabasu chalami aduna nongmagi sumsum haukhibana chahi kharagi matungdadi chaklamba masama uyamna phaba masak matausu yamna phajaba pakhang mapung pharaba kigandaba naha amasu oirami adubu nongmadi chaklambagi mamado yamna kanna nabadagi chaklambabu mapana yumda kaurami chaklambasu mama yam kanna naduna leire haiba paw phangbada chaklamba magi mamagi sagol adubu thauduna yumda laklami chaklambana magi khungang hek yaurakpaga magi piklingai gi haukhrabu wari singado mathang sum ningsing laklami aduga mayum asengba yaurakpadadi mabokna kainaramdai mikup singda mabokna hairamba liramba wari singadusu loina ningsing laklami adubu chaklamba haujikti wakhal sonthaba puksil pikthaba karimata phauramde tawbatabu maboki lamandi mapuda singani haiba wakhal adumadi haujik sunna haunana khalaklami asumna chaklamba yum yaubaga sagoldagi songthaduna mamagi manaktamna imungda chensilami ima ai la ima hoi mama nasana pa la ene nangbo nasana pa uningi la abra na ngihak lektana sonbadai ne baba ima masa kem kana ngamdrino khangde namase chayola ma pharakle chaw thauga amte yadaba khara cha thaklabadi masase khara su kangadabani amaibi nasu chak chadrabadi hidak lang thakna phaba ngamloi aduna namdana chaw hairabani
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯎ ꯊꯛꯎ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯃꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯦꯝꯂꯒꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯈꯤꯇ ꯄꯤꯖꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯃꯗ ꯆꯥꯎ ꯊꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩ 이마가 싹싸미나게 나시 아니나 나만 싸바 야나바 하이드나 그리노 깜나 통리바네 이바네 아무때 용기게 낭 나마가 월리 샤나라무고 허이 바바 이마 나시디 나사가 분나 싹싸시고 자드라바디 이마 아이 분시기 이마기 낙달라 아리고 마마 꼼비나 자게 이마 자게 나시다기 이사수 이음시다 이마기 이낙다 레이라다우니 아목 하나낭 마하모호이기 마낙다 짤할라라이 시다 에이코이 뿐나네 레이미나라다우니 이마나 싹 파자나 싸두나 나바 파라니부 하이라디 나사네 이마기 낙다 아둠 레비게네 마파가 마시 아니두가나 마마가 짝람바가나 짜미나나바 짝부두나 짱레 아두가 ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯏꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯏꯟꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ 이베마 나마시디 ngahankhei masanupana sak inbiba ngairambo oiridana thadoina hoi baba aikhoina inbiba kadi jabi ponate chaningde na angang dawna ningai tawriba masanupana ge inbira kandaga chari siyam thembina amo chaglamba nang imana chak phasana chandriba phawbadi iyom sida matam khar leitabani ne nang amuk sakhradi chak chaw haiba amuk yararoi matam khar da nate se ai sida adum leadawni ima baba isi hoigana lapnar ga leisa chahi yamna yame thembina senglabrani chaklamba asengbani se aina piklinge matamda ima babana masai khoibu kaida karida soiki gadagi haina senabirakpado hojikte aina amu ima ga babaga senabagi matam yore aduga aigi nungshirabi si ani busu lamhenba nupa singdagina nupa aina senaradongni adubune nang ma mo hoina domza hoida warol simadi khangandaba yaroi ko natrabadi nang ma mana domza hoina ekhoi bo mu waro khini ko hoi baba ai ngi hak leraga chatuna phajana hairam khige ima masayam kanangam de haibasu idom sama mo hoi loina khangobane aduna yasu yar kanida baba adudi imane ngayak ta mu pothage noisu na baba sakto sathok minarro imagi saklamba imagi khongse tapna kita pairo imang hak ta pothaba yabra yenge ko hoima thembi ga thadoi gana aikhoi ma se masan pa lak padai na ba su phakre kesu yam kere chaklamba imaga leminaramu ko isi hoi saksaruge masi ani doga mapa ga do saksangda chakcha ba changkhre chaklambadi mama gi makhong metuna mama bu potha hana ba hona hauri mikup khare leiraga mama su tum thakre mapa su sak toktuna mangonda family aduga masi ani duna imung wairam loisinduna maningda kolik amuk phengli chaklamba su mama na tum thakhi baga chahi kaya thadoktuna layuraba mapa gi yumada sum yengduna piklinge matamgi haukraba wari singdu sum ningsinglakpagum tawrami aduna chaklamba piklinge matamda maboka tuminaramba ka aduda changlaktuna maboki phamong aduda phamduna mapi mara chena maboku ningsinglei aduga mabongna taibang pan thadoktuna chelamdaida mapi tana mapugi pendraba wari kaya liramba singa dusu khangning ningsinglei oh aigi aboki laman khunggadaba walidana adubu pupuduba hojik phawa hinglam khigadrane chalaga khanglani pupu nang siram khinuko pupu na aigi aboku wahan khiba kaphan khiba singadugi masuina pupuda laman khumduna pupu busu kaphan gadaba wali matamduda aigi aboki thawaina lairam lenda nungaina leigadawribane adudi aina pupugi manakta chatringaida pupugi life fataba but singduna aingonda karimata tawba ngamdanaba ai
karino hana thorang tawdaba yaroi aduga ina pupugi manakta chatawriba sisu aigi ima baba isi hoida khanganba yade Jaglamba maboki kadagi thoglaktuna mamagi manakta amuk phammi asumna chayol ama mukti mamana hanagumna naba pharakpa ngaiduna leirami mama naba hek phabaga jaglambana mamagi phane machel amane mapagi khudai machet amane laining thausana mahigi laiba kharaga laitin phajana khoiram thoglaga jaglambana magi masada chena hapchilami aduga chayol anigi matungda nongmadi mapa manina kharaidanu ne jaglamba nangna chatki tawribudubo baba ai idom saga mamagagi manakta amta chapiruge kuire ima nabagi lakpadagi chatrise chatlaga mama idom sa hoida wari phajana amta sanaramge natradi aingonda wararani isana chatrasu napaga igana chatlaga phajana haigene nang amuk chatluradi hankhiba yaroina amuk phaudanane ima pharida ai phatchalaga ne phatlakeba hoi hoi nang ma hoi nadom sa hoina hek nungai tradine nong ni hek leithorauda piklingai dana ada thambiram laga chawrakanda amuk pubi khrena amuk waraukhidana ba hoi ma adude ima baba ayong jalukhi go hoi hoi ima manam nambi khige lawla masi thadoiga thimbi gana handi halauga natradi ima se chaw tha uyadadana amuk na khini aikhoina thembaga yabi gadaba ima nati he noi ani na marol amako chaluro mapana ngai khunei pagi saglamba nangi sagol sida happy posai singa sibu kari pono ne lai harau bagi lai gi sagol ama su yawi masidi nabok na matam kuina sijinaramba lai gi sagol duni ne aduga thangsang ama yawu su mali nati nangbu mi phuna bu chatawri bra haiwani baba mi thabaki ne ado baba ima ai thengkhrani ai chalukhi ko jaglamba mamana manam nambiduna sagol tonglaga yumdagi tholaklami aduga mapuna leiriba mi kana amatana changnaba ngamdraba ching adu tamna sagol adu tongduna sumchelami adubu mamaga mapaga machi ani tudi jaglambana sagol da haptuna pukhriba pochaidu urubadagi ingangakna yengduna jaglamba bu yengduna lehawi jaglambana sagol tongduna sumlakpana mapuna nupi thiduna lei hairiba ching adugi manak yawraklami adubu chingkhong adudi madugi manak he yawrakpadadi jaglambana tonglakliba sagol ada makhatana changu yadana chap leptuna mamangda sa kai leibagumna kana makhong adu thangatuna khonglami sagol adugi mataw aduda jaglambana phalauna chongthaduna sagol adu thadokhirami oh aigi apokna hairamba singdo chumdi chumdorine mafam asida mi kana amatana changakpa ngamdanaba aigi nupi sopa pupuna but thadolaga thameda adu boisu but pharaga pakhon sigena leiba jaglambani kaino pupu nang siramdaboy ko sigi hairasu nasu jaglambana ot khaibada khangba ngamdaduna siboyo lambi sidi onthona songkhreda thangsina haidalaga lambi shemba tawani jaglambana asongba uri wari singdo haidatuna som changlakpana chingadu chingyaida mapugi laisang ama leiba adusu khajik jaglambana urami laisang adu ubadai jaglamba hena thawai yawba helei adubu jaglambana chingtamna sagol tongduna lakpa adudi ching aduda mayungumna mafam kanduna kusi tawduna leiribi mayamna di bhutni lai phatabani haina khanaribi heloi taretuna di jaglamba dunga saina urami aduga mapu ibo pisangna su urami oh abok na haibu sume chingkhong dagi pupugi laisangsi phajana ui haibado adudi laisang tamna chingase hekta karage adubu putlei hairiba asibu aidi hoji phawa suktheng thingnadrine jaglamba ilakpada butka loina kiduna chenkhrabajala chenkibana di phai natradi butchu pharagane aboki lai sagol liseisina phuthadoribane ado aina ngaklidi aigi pupu sibu chinga sida kari charga hinglino sine but sanarga tampakta logo urambasu yari pone adubu khangidana aigi apopu wahanba kaphanba nasana subu nuksiba khangdaba khanganidana
Chaglambana ching aduda akiba leitana sum karakpa aduda mapu ibo pisakna. Kono konogi masa masuno ne. Nati ching aside Heloi le. Awafam da tagani haibasi mama mapa singduna haibi takbi dabrane. Aduga ngasidi Heloi sing asisu yamna makhelangi. Yamna harawi. Ngahan khaidi ching asida lakpa mi singsi kihal khanghalaga Heloi sing asina hehek tan mane. Aduga ngasidi tande. Naha si yenglagabu yamna harawnari. Oh, thaina. Sak phajaba ingonda taba awafam asi naha sida muk tadana ko. Aigi awafam sibu hek taraba. Naha sisu ching asidagi nanthokpa ngamdana. Heloi tare ki nupa oiduna punsi chupa adum leiradawni ko. Heloi tare sida aigi nupi oiba phangdriba haibabu khwaidagi masak matau phajabi chung phiral chabi Heloi atombi asini. Ngasi aina tariba awaba asisu Heloi atombi asi pharaka aigi loinabi oige taurubagini. Heloi ahanda is phajakreda magi masakse phajakre naksil hena sum phajarakpagum tawe. Atombi nang masigi taibang mi masak phajaba ama chingda karaglibase pamdro. Pamlabadi hairo nangi phabirage he. Heloi ani subi aduna nang khakta ngaire nupa thiu yadrise nase Eikhoi tarukki masak phajaba ibo pisak sisu nangna pamde na chahi kaya di yame aduga singsida lakpa taibang migi nupa amatasu nangna pamde na kihan khangandana tan khribase tan badagi hendoktana ngaudana sakhiba misu kaya di yame. Heloi amona amo atombi na pamba pamdaba aidi pame aigi oirani ibo pisakse noi mangagi oihoro atombi di pamde adum hairuklani aduna nupase aigi oirurage he. Heloi haladuna ngaikho atombi gi apam pamda khangdana nangi hekta oiba yabra aduga Eikhoi isili inau tare na kari hainakhi ibo pisak natana ching asida taibang mi amata kahanba laihanba yaroena. Heloi yaima ani subi aduna hoi yarise ado Eikhoi gi atombi se kari khalino tumina adum leirisibo atombi nangwa amadi hayu he Eikhoi gi punsi se apangba taibang mi senatana Eikhoi gi ipuroiba oibinaba nupa oibinaba lai amata leitabani ko. Aduna masak phajaba nupa amakare ise pharaga leijahau nangdi nupa yenaraga loubasu pamdabanina asimadi nangi oizau Eikhoi gidi natai ibo pisak leizare. Ibo pisakna masi pumba aina sak phajaruba Heloi atombi si pamdubagini ko aduga aina pamba atombi si aigidi oiba phanghaudabagi wane ado masigi naha singa sidi ngauraga hankhibra Heloi atombi gi nupa oibra amadi taurani tho aina mathwai kanbige su talle. Heloi tare tu nangangnari basting adu butaraga ibo pisak chaklambagi khanbada yamna wajarami. Chaklambasu sum karakpana mapugi laisang adu sum yausilagle maduda Heloi atombi aduna pharije ngasigi taibang mi se aina hek pamjaba nupadura haibado ai yenglurage karigumba aina pamba taibang mi do oiramdrabadine mayumda halankrage masida isi hoi yaubirakanu masi singaduna yamna ingtapi yamna phabiga mandro Eikhoi atombi gi maong matause asengbagi Eikhoi taretadine atombi muk lamhenbadi yauramoi hoi magi bu thamoi sengba masak yamna phajaba nupa thokpa kiganda bataibang midi yam pamjabani ibo pisangni Heloi singaduda. Haujikti masak phajaba naha ama phanglabanina ai thadok pirodana ai di hanurabane noina naha ohelaga sum thambibagi wane yumda halaga aigi loina bigi makhong kolaga lale haina amukta kapuge isa imau singi manakta mikup amatang oirabasu nungsina laiminaruge kari khalige noibo. Heloi haladuna is nokningdra nangdi Eikhoi na malem sida lairi khai nangdi thadok laroye hayeng noi gi taibang mi singna
Masada ma poktuna leifam safam leiraktrakandane nang thanamlaga aikhoi chachakhrage Heloi amana amuk asengbadi malem ase aikhoi gi sanafam leifam ne haipa saba taibang mi singsina malem sida hek tholakpadai aikhoi se leifam safamga amata khangdrabani masida nangsuni Heloi aikhoi gi leifam sida laisang hek ta sajilei sidai hentoktana aikhoi gi Heloi atombi se pharaga launi na mahai ka tawdana koitan hekta tanai hauzikti pharamani ama phana ba hotnabada aikhoi taruk phanglabani na sisu nangna kana sakat thiramadi ne ngahana apum asa tinkang pizaraga ngawhallaga hatlamadabani nasaktuna tap taba makhai phajarambagi aikhoi taruki ipuroiba oibirabani nupi bo oiradi Heloi oirasu masil singse fazana kanbajani ko ha chingan bi singsidi adubu hanadi aisu Heloi taruksi phangjabada yamna haraujarambani adugu sum kuiraga sakna yarakte thirasu thamoy asengba nungsibana phai ko ona khalakpagi aigi loinabi aigi isagi mamado yamna nungsirakpagi wani nungsibani da ko aigi isagi mama ta thotbi nangna ingonda warauramgadabado aina nongma numidang amada aigi Heloi sing asi puraga nangi nanakta wa khara chamthokpa laambane adubu nangna laigi sagoli chaidu pairaga koitan tanbadai Heloi sing si kidana amuk hana nanakta chatkidre namittudagi Heloi sing asina aingonda sauduna aigi mahaigi laitin khoirambagi lairik sing adu losinduna aibu moina mahai dauduna pharaga mafam asida adum thongkhibani ko Heloi sing aduna ipuroi basak henba kari no nak ngangli basing aduba nate masak phajabi na tu taruk lolasu nacha amata yaudi na sauri ro adumadi saurasu pambai leitre he somdana Heloi atombi aduna chaklambado anam aha chuhanduna mana haiba makhai yanaba chaklambagi lambi thatuna leirami sahen banupa nangbu kanano ching asida karimata aki akhang leidakhai karakliba asibo chaklamba Heloi atombi da munna yenglaga kunano sina mina de ching asi lai phataba but plate yamna lei haine aduga nangna nasak ifa phajakhai ching asida leiramishina natraga aigi pupugi masa masuga oiribajalo oirambasu yai natrabadi ching asida mi amata kaba changbangam de hainaribane aduga masigi nupi simadi masada karimata akiba leitaba mathanda leiramlibasine mase ai ubada ki khrabajala natraga aigi phasaraba maithong kalakpa saban si ubada ngaw khrabajalo soitre ma ngawre Heloi atombi aingondabu ngawraba taibang mi dumadi aina awaphamda adum tahalladabani masina isil inaw aikhoi Heloi tareki khwaidagi nungaijabani adubu masigi sakhenba asimadi ise hoi amata yahaloi ithantagi oige mana sukyamna maya khigalisibu kari chadana higalibana sakta asiga Heloi atombi kaina hainaba nupidu hekmaladana ataydi khangde aigi pupugi nupi atombida pangthi thibi abo atombidi oiroi maramdi magi masa nupira masu nupira oidoine sakhangdabi ase phajana masak phajayeba adubane aigi pupugumba masak phajabi akhatpi nupida ngawgadaba pangthagadaba chaklambadi nate he hai nangna naya adu yamna khigali dubu karigino adui sharuk sidalo ai mi ama hange phajana chumna khumladine phai nataduna seran turan khumlabadi nangsu yauna awafunda tagani ko karino mana engoda khalisina mai wakhanda isibu icham chamba nupi amaka oina khali bazalo khanbam sa thoida adubu ngihak tang ngaire nasamnana ipha namit nana irang langkhat khai ngawraga chen khidauba aina haisina ngondani ne nate nangbu naming kari kauge
Kana galake, Nathundaro. Masigi taibang mi esimadi. Sakti Pajana takali he. Adusu Heloi atombi engonda. O ithandane, Nankari Kalino. Ay sinupini sakpazay. Ithandani kaina. Paragalawi kaina kaliro. O pambu pam labadi laubiro. Ado aina haibawadi nang atum yataba. Natradi ay louba yaroy. Nang laugi haiba natine. Mi ama hangge sengna khumu haiba nine. Heloi leifam sing sidala aga mi hangge ne. Aduso ingonda. Natraga masigi nupasibu kibasu khangde. Ching sida mathanda sulai. Masibu hanadagi ngauraga lai bazalo. Angawbu oiraga na. Sanaba yaba sanaraga. Ngawbu amuk phalaga mayamda thakiba haibaduni. Hoi. Kanano hangone. Sing sida leiriba laisang asigi mapu. Mamingna amaiba ibu pisak hairiba halhanubado. Nang khangbro. Chaglambagi wadu tabada Heloi atombi do pungangagladuna. Kari haiba hausikido. Laisang asigi mapu amaiba ibu pisak haiba. Hoine. Amaiba ibu pisak kauba handunine. Nate nangbu magi masaro masunupiro. Heloi atombi do kana nokladuna. Nate he. Itaine. Korea. Nataine haba. Aima. Aisu hekta haiki he. O aise. Ibo bisaki masa sunate masu sunate haiba. Ado nangbu magi kanano. Asukoi basahi asi. Amaiba ibo bisak hangba mi amata lagdri. Hoi. Ama ani dila ame. Adobu hangba lagba thiba lagba singdo. Laknaba yaba laknaraga. Ngawhalaga amuk thakibani. Adoga ngasina nang amuk lae. Mana ngangliba singsibu kari no. Natraga masigi nupisibu. Jingsida mi kanamadaga tinadabagi. Wakal ka chore bazalo. Hai, matam mahandana lerano. Amaiba ibo pisaki leifam daw. Masibo masaksu ibo pisak mange tawba amuk yawe. Natraga masibu ibo pisaki machaga oirazalane. O adudi nang kanano hana tao. Aduga isu ibo pisaki leifam take. Sengna tao ko. Aisu aranba oidaba. Wangangba midi yate ko. Nathamoy senglabadi. Aisu nangonda karimada tawbiroi he. Masigi nupi masase. Anamdi kharakanba. Mi laisu kidawi nupi nine. Adudi dangsu aina hangba wahang kudingi sengna pakumbiro. Adu oirabadi aina su nangbudi karimada tawbiroida. Adudi taro. Ai amaiba ibo pisak hairiba hanuba adugi musunuba chaklambane. Aina ngasi Aigi pupugi khongba lirakliba asina nupi angangbu minungsi khangdana yumda hudoklamlaga chingna sida nupi ama lawduna nungaina leikhraba aigi pupu ibo bisakto warakpa laibane mabu waraktuna aigi nungshiraba abongna mapungning nungsina kapna taibang palasi thadoktuna sakhrabi aigi aboki thawaina lairamlenda nungaina leijanabane aduga aigi pupuna chinga sida khungi mi amatana kaba changba ngamdanaba haiduna Thadokuna thamliba butsingduna kare chakraba thengnarabadi aigi lagi sagoli sayasina butsingdo tana phuthage dawbane chaklambana lagi sagoli chayadu lauthorakpaduda Heloi atombi do khangpre khangduna yamna kiba phawrami is asina kadairagino mana puthoraklisibo masigili sayasidi taibang migi umanglai harawbada sejinaba matik mai ai kallaba lagi sagolduni haiba aduga masigi no pahasimadi Aigi phazaraba maithongda tethagadaba nupasu oide aduna gasidi Eikhoi Heloi tarese awaphamda soidana taba tare adudi ai hausi kaidogani hai aina but phuge hairaga nangna domna ki no kaigino nangdi aina phubiroine ki ganune matam su thengjilagle ibo pisaki maramda khara hayune nupi maja nangna aigi mateng panglaba aina haiba illabadi aina su nangi mateng pangani Nangna haibu wasu aina yagani ne. Sidi, aina khalamba pumba loina tayo naredana. Adubu mana haibu wa kuding ay illage. Aduga aina haibu wasu maya halage. Hoi. Adudi aigi itong inarao. Ado nanggilagi lisaydo hana amukta losin biyuba ay kiba na yadriba. Kiri mali ne lai sagol si ubada. Hoi losin gene.
Chaklam bana lagi sagoli chayado matungda amung yepsilami aduga Heloi atombi gi matung induna laisang tamna karaklami aduga chinga dukana kana Heloi atombi ga chaklam baga wari kaya su sanarami adubu sum wari sana sanana chaklam basu Heloi atombi gi wahai wata kholei khonthok sing aduda jingnaba amasum phauраklami ngasai aiga wari sanaduna chatlibi nupi sibu mira lairane natraga aigi pupuna singsida thadokduna thami hairiba lai phattaba butsingduna masak phasabi nupi amagi saklon lawduna aibu koipu puribra aduga mana he aikhoi silinau taret haina palliba sibu nati masibu Heloi kaidu oirabrane karangdagi tunghalagam ti yenge yo masigi nupi sidi makhong lebak tadidana adudi masi taibung minatre adu oirabadi bhut hera bhut oigera Heloi oigera lai phatabi oigera pharaga aigi laigili sesina hekta phutharage chaklam bana khonglei thuna sensinduna Heloi adugi makhutna matap launa pharami aduga mamagi phanek machet mapagi khudei machetuna Heloi adugi makhuda sasaki silaga laigili sei aduna Heloi atombi aduda phutharage matagum wangna thangalei madu ubada Heloi atombi adu chenbasu nanghauda kibana kanna lauri he taibang mi nangi matik mayai leiraba laigi lisei aduna aingonda phurakanu maduna phurabadi ai tawba ngamba matik mayai pumba loina mangkhiduna aise Heloi maraktasu taibang mi maraktasu janafam khangdana mahanglaniye kari haba adu dinang Heloi oiredana adu bungasidi Heloi oigera lai phatabu oigera laigi lisei asina phuthaja batare he phurakanu aduga karino nangna ai khutta cheda kiriba asiba masi lautho ai sin mangamdre ai na khalu banama oi banama ai di taibang mi se yamna pangbrabu segi taibang mi asimadi panglamdre yamna mathong sadaba asingba mi oiramle nang buli se do hanabda thamo haibane ai yamna ki haiba taning de tumilayo Heloi gi tatpa singdo ai loina khangbu jani noina eikhoi taibang mi sibu phajaba nasakto da pangthalaga tatpa tawduna amangbu phattaba pu masa pijaduna tingkhang marak pa turel khongba lupan da koi pu duna nga hanba tinbom oduna sienba kaya tawbuna tro natai jadrabadi aigi pubudo madu fabu noina halamra khangponte hati nangi nupi sopana pudo hingliye ado nangi lagi liseido amukta thamo ai wari pumba loina lijage haiba phare adudi nangna asengba achumba wa hairikai ai nangbu phuroi mase chaklamba yi wasangni adubu karigumba aingonda ta tawge he khalaba nang aina kamaina phugiyo chaklamba gi mataw aduda Heloi atombi ada kiman khraduna mapu ibo bisaki wari pumba haubadagi loiba phauba singna chaklamba da loina lirami Heloi atombi adugi wari sing adu taraga chaklamba sor sangna holaduna phare ama boiro hokhrade ai hauzik aigi pupu ga unaba pame chalo aigi pupu manakta hoi chatke ado nang aingonda phudi phurakanu ko phuroine nangna na thamoi bu sengadi masigi taibang mi se napa yamna thoi napi se sopte pathauna maring jelsu yam lei masi aigi nupa bo oithokeda napi soptaba nupa yam thokba nupa se hayeng magi nupi da yam luna tawbi haibani aduna masi aigi ipuroiba oithoklageda nang nei ngodri yenglaga nayam khigali dubu nate nang lisei ase ki draba nayang lendu santharo haibro kiye phurakanu aidi nangse sum nong sirakpa adugi sum yengbanida ado nang pakhang natro nupi ga thiraba nupi thiramadi yam talle Heloi sho atombi ga oiba tanboire tandadi kaino Heloi oizarasu aise nupi ni ado nang ai lauradi yam nungaina leini he aina yam luna tawbini nang na hairi khaisu aina tawbini aduga lam hendana nupi sopaba namito kothoklaga net khaire khang ado nang aise yamna nuksibiyu ko aduga yam luna su tawbiyu ko aidi noi taibang mina mai nupi yam luna tawbiba yam nuksibiba do yam kale aduna ne
Eikhoi Heloi singna nupa ngakta hek chilise nupi amate Heloi na sienrise khangdeda nangna ka aige khudang pairaga chatpase thamoi se amukta song khidriba mihul ama yamna songli chonglakhini nak na thamoi da aina pairiba laigi lise sina kalladi chongni yamna nupa yamna thoye haiba masa ipa phajakhai makhut sisu onthona siatkre nan thokpaga ngamdre ai hoida punsi supa ai khudang se nangna sumaina paibi ni bu hairadi paijauda ai suk chen chenjaroi ado nang aingoda nungsiba kitang phawba phawdribo atopa taibang mi oirabadi ngasaina aina hairi khai yaradabane ado tu noina pugi laisang su yore napu su tu ada pham leire tu aduga igi se khaine ada uda tong tong dana leirisi oh aigi pupu sidi na hayam oina leidana phare adudi aigi pupu ga wari sanaruge nang sida leiramuko aina haiba iladi nangi afabo oigani aduga nangi nache singsidasu phajana wari shaw lam hedanaba Chaglamba magi mapugi manakta changki aduga Heloi atombi su mache singi manakta changduna wari sanarami Mikup khara leiraga amaiba ibopi saktu chaglamba bu masunupani aduga magi loina bita thotpidi ibopi sakpu warauna sikre tabada ibopi sak hihik launa kable somdana Heloi atombi gi mase singado atombi gi wa tabada punga ngakre atombia nangna hairi se nasi eikhoi taruki nupa oiriba ibopi saki masunupa se nangi nupa oige sinine nupa haigano taba nongaite ipuroiba hayo khangde daise aidi mase pangnungda nungsire pangpamda pame mana gasai aigi khudang tap launa pharakpada khangde isada jing lauba maphawe tu khiau sungi aduga Heloi atombi aigi khudang paiba ngamba taibang mi nupa se ma khaktani aduna ma se aigi ipuroiba oiragi ise kamai tawni eikhoi gi atombi sidia Heloi yai mana amu hoida eikhoi tare ki ipuroiba punna he oithok loire masak su phajai saong sabal su yengba yam nungai aduga madi nahasu yamna oiri Heloi amana amu hoi ise mapanggal su yamna kalam dawba mali aduna eikhoi Heloi tareti ma mathandana yam laina nupi oigi hairakani masi sing adugi wadu tabada Heloi atombi adu yamna sauri kare aigi puroibadi ai thandagini isil ina oirasu ipuroibadi kanamta da piroi yena basi yaroi yam pamlagana atopa dupa thiruso ate ate da oiradi phai aigi puroibabu punno oiminasi masi singdu punna noklaga kamai tawni eikhoi atombi sidia hoi adudine ibobi saki masuna pase nangi oizaroko nasi eikhoi ne kari ma dheg yet piraroi ado atombi nangne nupase nangi makhada lehenabadi tawko taibang mi gi makhada leirabadine nang Heloi oirabasu wajasani ko taibang mi se yam tatpat haibani babuk sel pikpani napal yam tawbani afaba taibang mi di lisingda amakhak yawbagi wani ko hoi je ise hoina hairiba singdo yam chumi ado ije ma se hauze ise na lisingda amakhak yawe haiba taibang mi do oidoine aduna ai magi makhada su leiroi aina sumabu aigi makhada thamoi thamoi sengnana amana amagi angamba mating pangnaduna yam nungsi nana leigani awaba nungaitaba sauningba pendaba matang yawraklabasu ma ai ningthida amana amagi watana duna hanagumna nungsi nana leiminanaba hotnagani je masi singaduna eikhoi ge tombi sidi pura nungsibada ngauridana hoi nangna hairiba singdo loi chumi nangi adumaina wakhal loina khanaradi hauzik taibang mi marakta matai manau khanariba saunariba phunariba singse amata thoklamdana amana amagi watana duna napal yaudana yam nungsinana leiminaramgani yarise ado eikhoi diki ko nangi na purebana pairiba laigi lisaise aduna nasi eikhoi dine uthaksida tongduna sana hauge nangne nupasi manakta chalo
ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯣꯄꯤꯁꯛꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯍꯟꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯣꯄꯤꯁꯛꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯍꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯁꯨꯗ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯋꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯄꯨꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯟꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯁꯤꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯕꯣꯛꯁꯨ ꯅꯄꯥꯒ ꯅꯃꯥꯒ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯒꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯐꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯄꯥꯝꯂꯨꯕ ꯅꯕꯣꯛ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯨꯗꯗꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯑꯕꯣꯛ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯕꯣꯛꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯕꯣꯛꯇ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯔꯒꯦ ꯄꯨꯄꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯄꯨꯄꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯂꯅꯤꯗ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯄꯨꯄꯨꯗ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯀꯜꯂꯝꯃꯨ ꯅꯪ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯆꯦꯁꯤꯡꯒꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯉꯥꯎꯕꯗꯤ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯨ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯦꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯄꯤꯁꯛꯄꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯝꯗꯦ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯗ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯐꯥꯎ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕꯕꯨ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒꯦꯀꯣ ꯃꯄꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗꯣ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗꯅꯦ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯏꯁꯨꯒ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯈꯛ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯏꯁꯨꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯦꯜꯂꯦꯀꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯕ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯀꯜꯂꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯜꯂꯝꯃꯨꯁꯦ ꯃꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯁꯨꯅ ꯅꯕꯣꯛꯀꯤ ꯅꯄꯨꯗ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯁꯛꯆꯔꯣꯀꯣ
Eikhoi Pupu, nasusu Pupuga numit kharani leiba phangjawa ase nasugi thamoi penjare adudi Pupugi ningba thungnaba nasugi laigi lisai asina tarelak kalam lage ko Pupu se Pupu ama ani ahum mari manga taruk taret adudi yari ko Pupu Taglambana mapuda laigi lisay aduna tarilakanduna mapugi makhong songna amuk khoiramjaduna mayumda amuk hannaba chingdagi kumthakibadu Heloi atombigi masi singadudi ingangakna yengduna lehawi aduga atombi adumadi chaklambagi matung inaduna adum chatkre aduga mikuk kharagi matungdadi chaklambagi mapu ibo pisaksu laigi lisay na tarilak kalambadagi mikuk khara leiraga ibo pisak masagi sahiga sanana yam sona hanusan khirami Madu ubada Heloi Narrator chingduma ninkhai isau langduna kaplami aduga amaiba ibo pisaksu chaklambana chingkhong hek yaubaga taibangpan thadokduna lairam lenda tathotpigi manakta chatkhirami somdana chaklambana Heloi atombida lakna duna yum yaunaba chatkhirami Heloi atombi nang aigi nupi oiba yarine aduna nang nache singi manakta lehorone talle lehoroi Ay nangi nanakta adum lakani. Ihe, taibang mi maraktuda nang ay kamay na leminadoy no ba, ha? Aduna nang lehoro. Lehoro hai banine. Talli hairaga. Ay di nangi nanakta adum layni. Aduga imane pahabane. Isi ani duni. Ibani ka punna layna ba. Ay nakana uhanda na ne. Yam phazaba. Yam amasani. Aduda Eikhoi mi kana amata yaudana layminani. Madu yaba hongna dine aduga nang ai kidaba tawganuko tu uridana aigi lagi lisai se masina nayang lenduda kalladine nang Heloi ni haba kauni ko kaning kanchau aidi nang hinanakta adum lakani Heloi atombigi matawa aduda chaklambana nungsiduna Heloi atombigi khudang adu taplawna pairaga khultamna pukhirami aduga chaklambana khul yorakpada khulgi mi mayam amaga Mamaga mapaga mase singa yauna chaklamba thinarambadu ubada chaklambana atombi sidi yararoi karigumba khulgi mi singa sina nangse Heloi ni haiba khangkhrabadine khulwa tho oirani aduna nang swaida tumina amta lolamuko ai horen tumina logulakeba adugi wari ro adum chalo kanamatana ai uhaloye nang khaknatana Heloi gi wadu thajaduna chaklambana Heloi atombi bu puduna khunda changlami khul yorakpadadi chaklambana tekta kaidana yumda halakpadu ubada khonja pungbasu mamaga mapaga machi ani dugasu yamna haraunarami asumna namik kharani hokre Heloi atombi su chaklambagi manakta magi masak kana uhandana nungai na leirami adubu chaklambagi mataududa nongmadi mamaga mapagana masa se laitin oknaduna ngawraboi khanduna amaiba kaungna batawrami matamaduda chaklambana asengba wari pumba libada natana Heloi atombigi masakpusu mamaga mapaga machi anigada uhallami ahanbadadi chaklambagi mamaga mapaga machi anigadu ngaksu yamna ngaklami kisu yamna kirami adubu sum laiminarakpadaidi chaklambagi mama mapa masi hoinasu Heloi atombi adubu yamna nungsirakduna yam luna tawbirami aduna tha kharagi matongdadi Heloi atombina ahangba ingkhon lamhang amada chawraba phajakraba yum ama saduna moi punna yum aduda nungai na leminarami karigumba kandasu mache taruktu atombi unaba hehek sulakami aduga Heloi atombi adudi khullai kaida magi masak su uhallamde chaklamba hoinasu Heloi atombi lei mamau nupini haiba khungi mi amatada hairamde khanghallamde adubu chaklambana Heloi atombidu yamna nungsibibada natana mamaga mapaga machega nasu yam luna tawbiduna yam nungai nasu pankhirami